Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke iKaizer Chiefs kithe abe kuyasimemezela ke isikwati ehamba naso ebheka naso phaa kwilizwekazi lase-Egypt phaa eCairo, apho ke bawuqobisana khona neqela leZamalek kumagqibela kankqoyi ke wematch wemidlalo ye-group stages phaa kwi-CAF Confederation Cup. Baphulaphuli naba ke abadlali iKaizer Chiefs ethe iyabakhupha njengesiqhelo nguBrandon Peterson, nguBruce Vuma, nguMazaba, ngogoalkeeper ke abo ize ibe nguThabiso Monyane, ibe nguSolomons, ibe nguMako, ibe nguMsimang, ibe nguKhwinika, ibe nguNkanyiso Shinga, ibe nguMatlou, ibe nguMabaso, ibe nguLebogang Maboye, ibe nguSiphesihle Ndlovu, ibe nguPulemodi, Arsenal Velebhayi, Mduduzi Shabalala, ibe lenkwekwanyana kwaVilakazi, Mfundo Vilakazi, ibe nguGustin Sereno, Wandile Duba, Glodi Lilepo, Khanyisa Mayo, ibe ngulo mfana kaDa Silva, ibe ngu-Ashley Dupreez. Bayi-23 kabo badlali ke baphulaphula bathe babeke bamemezelwa phaa liqela leKaizer Chiefs. Now ukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs iyadlala kule weekend baphulaphuli. Ndiqinisekile wonke amehlo ajonge enkalweni, bonke abantu bajonge kulaa mdlalo. Ngumkhomba ndlela ke weqela leKaizer Chiefs ke into yokubana libheka phaa kuma-quarter finals ke we-CAF. Into yokuba ke iKaizer Chiefs idlala i-draw phaa yawubeke isebenze kakhulu, yawuwela, kodwa into ebalulekileyo ngeKaizer Chiefs funeka ingabethwa phaa kulaa mdlalo, bazame into yokubana ke abayiluzi laa match noba benze kanjani, kodwa okubalulekileyo into yokubana ke abayiluzi laa match. Nozitha Khwinika utshilo wathi ke bazazijula ijacu, baza kuzigibisela phaa, bazawusokola, kodwa okubalulekileyo funeka basokole babuye nento beyiKaizer Chiefs. Itshilo ke Nozitha Khwinika baphulaphuli. Masike singene ke kwesi sikwati bahamba naso, sike nje sike sihlabe phaa naphaa, sikhangele kodwa. Make siqale phaa asimboni phaa le nkwenkwanyana ke yakwa-Batman, Luka kaBatman umfana omdala, asimbone phaa ke uChislet umfana omdala. UChislet ke asazi ke isizathu sokubana ke abe kuzothi gangu ke iKaizer Chiefs ke ayikamnikeza ithuba. Masike siqale ke sithethe ngoBatman lo ungekhoyo. Sibona kufika uDupreez phaa. uDupreez ugqibele kudala kubakho Kaizer Chiefs umfana omdala wagqibela ngoko ethe ke wakhalazelwa kakhulu kwahlokoma yonke i-social media mhla ephosa ibhola iKaizer Chiefs ke idlala eAfrika, wakwazanya ukubuyiswa kancinci emveni koko wanyamalala. Sibona yena ebuya ke ngoku, sicinga uba ke thina ke bambuyise ngexesha elirongo phaa, bokumele uba kulaa ndawo yakhe bahambise uBatman. Noko senayo anako ukuba nengena ngelo xesha nelo xesha umfana omdala, kodwa kuboneka into yokubana ke ikhona into ayiphetheyo. Khanyisa Mayo out of form umfana omdala naye kwesi sikwati, naye ngomnye ke mhlawumbi indawo yakhe ngeyithathwe phaa nguBatman. Xa sithi ke ukujongisisa phakathi kwaKhanyisa Mayo noDupreez, bekumele uba omnye wabo indawo yakhe ke ithathwe phaa nguBatman. Nawukhumbula into yokubana ke ne-agent yakhe ke phaa uKhanyisa Mayo uBazia Michaels ebeke naye wanodliwanondlebe nentatheli enkulu phaa uMazola, apho ke bembuza ngento ethi ke uKhanyisa Mayo kusingathi into yakhe iyacaca, ingathi uzophindiselwa back phaa kwelaa qela lakhe bedlalela lapha eAlgeria ngokweperformance yakathe wayibonakalisa apha kwiKaizer Chiefs. Kodwa ke i-agent yakhe ithe noko kusashiyeka iinyangana ezimbalwa, make kujonge into yokubana kwezi nyanga zishiyekileyo na akho mohluko neoKhanyisa Mayo aza kuza nawo phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Loo nto iyakuxela into yokubana ke umfana omdala iform yakhe iphantsi kakhulu phaa kwiKaizer Chiefs, futhi ndiqinisekile nelaa qela lapha eAlgeria alizuba samsayina, liza kumkhulula mhlawumbi kathengwe ke yiloo timu yabuyimthenga ke ngaloo 20 million ke, ngoba ke kuthiwa itimu ayibeke i-20 million phaa kuKhanyisa Mayo. Masidlule ke lapho ke baphulaphula ke
Singene phaa kwimeko ke kaNkanye Soshinga othe wabe nayo sesikwatini esihamba egqibele kudala naye ukubakho kwiKaizer Chiefs ke naye uyafana noAshley Duprez into yokubana naye ugqibele kudala ubakho phaa uNkanye Soshinga. Umbuzo nanku ke xa bemgibisela kulaa left back njengoba ke ngekho phaa le ndodanyana yakwaMakhata akuzufana nongathi bayamthengisa uNkanye Soshinga bathi bengazange bamdlalisa bavele sebemdlalisa kwimetshi enzima ngolaa hlobo, imetshi ejonge zizizwe zonke, imetshi ejonge uMzantsi Afrika wonke uphela. Ndicinga uba kwaba ngathi bayamthengisa into yokubana ke baye bamfaka phaa. Ikusingathi ke beqhubeleka ngomako ngoba umako noko senawo umfundela ukubana kudala imetshi ezidlala, senayo into yokubana ke ayazi azane nee-players zeKaizer Chiefs, azane nee-centre back zeKaizer Chiefs. Khona ke laa communication phaa kumako ke nee-defenders zeKaizer Chiefs. uNkanye Soshinga xa benomfaka ngokule meshi ngaba ke bayamthengisa ngoba iphutha nephutha ayawuthi alenze lawube liyamgqiba umfana omdala. Ewe kukhona naye ke kwii-players ezihambayo and ndiqinisekile ke isizathu sokubana bamfake phaa yinto yokubana ke uEden McCarthy umfana omdala ke engekho. Injalo ke baphulaphula andimboni ke lapha ke noMiguel naye akekho apha ke uMiguel. Apha ndibona uMsimang, ndibona uQuinika, ndibona uSolomons, ndibona uMonyane, ndibona le nkokonyana kwaMabasa, le nkokonyana kwaShinga, ndibona uMako. Andimboni ke lapha ke uMiguel umfana omdala. Ndiqinisekile kwawudifenda phaa uMsimang noQuinika. Asazi ke xa kunolimala omnye phakathi kwaba ngubani ke awungahamba odlala ke la centre back, kodwa ke bakhona ke i-defensive midfield ezikhoyo ezine-experience phaa ezifana ke noLebogang Mabuye, ngoba kumako kanoyidlala la centre back. uSolomons zange wayidlala i-centre back, uMonyane zange wayidlala i-centre back. Ndibona i-centre back esihambe nazo mna baphulaphuli zimbini. iKaizer Chiefs ke ehambe nazo bheka phaa kwiqela elawuniseni e-Egypt, zimbini i-centre back endizibonayo apha. Ndibona kuQuinika noMsimang. Masithembe okubana ke bazawudlala bayigqibe imetshi kungekho ngxaki. Injalo ke baphulaphuli ke nani ndingake ningene nitsho into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.